Тахана кху хазачу гийренца хьо йина де кхачарца даггара декъала ю ас. Дала декъала йойла хьо, бу сан хьоьга ларам, шатайпа. Хьо дахарехь хилар ма ирсе ду тхо. Хьо санна дика адам хӀусамехь хилар ма боккха бахам бу-кх. Хьох ала дика дешнаш мел дийцарх кхачор дац. Хьайх ала ма дукха дика долуш ю хьо. Хьан цӀена дог, хьан гӀиллакхе лелар массеран даг чу йижина ю-кх хьо, цхьа а шеко йоцуш. Айхьа мел йоккху хан цхьа а кхоьлина де ца дохуш, цхьа а гӀайгӀа-бала уллехь ца хаалуш, даима самукъане йоккхийла ахь. Дала дог хьоьстийла хьан массо а йогӀу заманахь. Хьан цӀена дог санна, сирла, хаза хуьлийла хьан хӀора а де. Мел йогӀу Ӏуьйре, суьйре хазачу кхаъца йогӀийла хьуна. Дала хьан некъ хен чохь цкъа а бӀаьрг ца боьлхуш, я дог ца доьлхуш йоккхийла ахь. Дала дукха яхйойла хьо тхуна хьайн цӀеначу, къинхетамечу дагца. Сийлахьчу массо а вон генахь а латтадеш, хьан деган лаамаш кхочуш хиларца ирсе йойла хьо массо а хенахь.